Kardom. Aprang sih nilitum News 24 Karbiang lo channel kalang ratum pan nilitum nang tumpan Kardom pajerik lo Kardom. Pini nili nang tumpan nang paklang ji mate no malom sopen la pinote amul Felcon po mate bangso arong aje long mate bangso dim along sino nilitum dolon bangso dim na ke umru LP school along si bangso dim along kaprek atum sitame nang kelang dunje pan kaprek hin per along retin mate hawartin pen sitame nang ketong dunje pan mate nang ketong dun walang litum bang igbom lo lapen si bangso po thang nilitum no malom so pen News 24 kelang ratum pan an nang litum pan nilitum bangso amul Felcon along gitu wo mante ini tuh manghumi mi abu mate bangso abu atu mapor pen lo mate dak project ason ini tuh tek bonong ji bangso abu tum ke bang ke dom la pente ada prang mate kangja non malom sopi ada mate ani yang sampur pai popana pinete bangso asaya angdeng ini tuh nang litum News 24 kelang ratum hanang litum han paklang pon pente bangso porhut bangso adimolong mat Karbiang Autonomous Council CM ka hai Dr. Tuliram Rong hangstame bangso adimolong mate bangso umru LP school patu along nong sa melang litum nang cetong dun po sin non ason tak sini li News 24 kelang ratum hanang litum han ansu se pepak lain pan litum bori pon po sinon bangso ang dengan ke litum an seri pon cek pon nang litum nang lang dun thik bomnot News 24 Karbiang lo Kardom.